وإذا كنت من أصحاب المال أو حتى على مستور الحال عليك أن تتصدق في هذه الأيام قبل أن يأتي القضاء والقدر ويأخذك الموت على غرة، لأن ليس للأكفان جيوبا. Ketika kalian ditutupi oleh Allah, kejelekan kalian tidak ditampakkan oleh Allah di dunia ini, kalian masih ada kesempatan hidup, maka bersedekahlah. Karena dengan bersedekah semua yang buruk insya Allah dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita dipanggil, ketika meninggal, kita tidak mungkin untuk menghapus minta ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. الأعمال والصدقات لا تخرج معنا وإنما تخرج قبلنا. Amal kebaikan serta sodakoh itu tidak mungkin akan kita lakukan ketika telah meninggal. Pasti yang namanya amal baik, sodakoh itu kita lakukan sebelum kita meninggal dunia. قال تعالى وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Apa yang kalian dahulukan ketika masih hidup, beramal soleh, melakukan, mengeluarkan sedekah, maka ini semua pahalanya akan kalian dapatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. فالقبر إما رغبة نعيمة نعم وإلا حفرة جحيمة فاعمل لنفسك لا تكن بهيمة. Alam kubur, ketika orang tersebut meninggal dunia masuk dalam kuburan, kuburan itu ada kalanya raudhatun naimah, taman-taman yang penuh kenikmatan, dan ada kalanya jahanam, neraka yang penuh siksaan. Maka dari itu beramallah mumpung kalian masih hidup, jangan sampai kalian itu sama dengan hewan. فعلينا أن نعمل وننتظر الساعة حتى يأتي القضاء المحتوم لكل أجل كتاب. Marilah kita selalu beramal soleh sampai kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. نحن في نعمة أكلنا وشربنا وطعمنا وعندنا الخير الكثير، ولكن للآخرة لم نقدم شيء أبدا إلا من رحم ربه. Kita diberi nikmat yang begitu banyak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bisa makan, bisa minum, diberi kenikmatan. Namun kebanyakan orang ini lupa dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali orang-orang yang mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. هذا اليوم بالذات من الصباح إلى هذه اللحظة ماذا قدمنا للآخرة؟ كم تلونا من القرآن؟ كم تلونا من الأذكار؟ وماذا قدمنا للآخرة؟ كم تصدقنا؟ وكم صلينا؟ هل صلينا جماعة؟ هل صلينا منفردين؟ صلاة الجماعة تفضل بصلاة المنفرد 27 درجة. Khususnya hari ini, mari kita introspeksi diri mulai pagi hingga sekarang. Apakah kita telah melakukan amal kebajikan? Apakah kita mengerjakan sholat dengan berjamaah ataukah kita sholat sendirian? Sudahkah kita membaca sholawat? Sudahkah kita membaca Al-Quran? Sudahkah kita bersedekah? Kita harus introspeksi diri setiap hari supaya kita tidak merugi di kemudian hari. Beliau menganjurkan bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bi 27 darajah." Salat berjamaah itu fadilahnya dilipat gandakan, pahalanya dilipat gandakan sampai 27 derajat dibanding salat yang sendirian. فكم في هذا اليوم من قد انتقلوا إلى الرفيق الأعلى ودفناهم. Betapa banyak orang-orang yang hari ini saja sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena mereka tidak beribadah, akhirnya masuk ke nerakanya Allah. نحن الحمد لله منذ الصباح ونحن في نعمة وصحة وعافية. Alhamdulillah, mulai pagi tadi kita diberi nikmat, diberi kesehatan. فالأموات الذين ندفنهم إما عبرة لنا نحن الأحياء. Orang yang telah dipanggil Allah, orang-orang yang di alam kubur itu sebagai pelajaran bagi kita semuanya yang masih hidup. والذي يحملون الميت عليه كل يوم أمامنا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ثم يدفنونه في الأرض تحت التراب. تأكد أننا سيأتي اليوم لي ولك ولك هكذا نفس المصير المحتوم. فماذا عسانا أن قدمنا لذلك اليوم؟
Ketika kita melihat ada orang membawa keranda, di dalamnya ada orang yang meninggal, dibawa dengan membaca subhanallah walhamdulillah atau la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sampai dimasukkan ke alam kubur, di kuburan, itu semua adalah pelajaran bagi kita semuanya dan kita pasti akan masuk ke dalamnya. فكل من دفنوا في التراب يتمنون أن يعودون إلى الدنيا. قال تعالى في القرآن قال ارجعوني لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا أن كلمة من دفناه ليس لا يعود إلى الدنيا لكي يعمل. وقالوا هذا الكلام أهل الآخرة لأنهم رأوا من هم أفضل منهم الذين عملوا في الدنيا، رأوهم ما شاء الله مرتاحين مبسوطين في الآخرة لأنهم قدموا قبل أن يموتون، بينما هؤلاء الذين يريدون أن يعودون للدنيا لكي يعملوا ما قدموا أعمال هم حسرانين. يقول يا رب ارجعني للدنيا، يا رب اكرمني برجوع الدنيا. قالوا لا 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 خلاص انتهى. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Orang-orang yang telah meninggal di alam sana, mereka berharap untuk bisa kembali ke alam dunia seperti dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Qilirji'uni la'alli a'malu fima tarak." Ya Allah, kembalikanlah aku ke alam dunia supaya aku bisa melakukan amalan-amalan yang telah aku tinggalkan ketika masih hidup di dunia. Kala tidak mungkin bisa kembali. Jadi orang yang telah meninggal tidak mungkin kembali ke dunia ini. Kenapa mereka ingin kembali ke dunia? Karena mereka melihat orang-orang yang beramal soleh mendapatkan kenikmatan yang begitu besar dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu kita yang masih hidup di dunia, mari kita perbanyak amal kebajikan, kita jalankan ibadah sesuai dengan pelaksanaan dan tata tertibnya, karena ini nanti yang akan menjadikan kita beruntung, tidak merugi ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Manakala kita telah meninggal dunia, sesuai dengan sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, in qata'a amaluhu, seluruh amalnya akan terputus, illa min salasin, kecuali 3 perkara. Shadaqatin jariyatin, pertama adalah sedekah jariah, wa ilmin yuntafa'u bi, dan ilmu yang bermanfaat, awwalatin sholihin yad'ulah, dan anak soleh yang selalu mendoakan kepada kedua orang tuanya. فإذا كنا صالحون نحن الآباء سيكون أبناؤنا صالحون. Ketika kita, wahai para bapak, para ibu ini soleh, kita mendoakan kedua orang tua, anak-anak kita pun juga akan mendoakan kita ketika masuk ke alam kubur. إذا كانوا أبناءنا وبناتنا يروننا أننا نصلي ونسبح ونهلل ونقرأ القرآن سيقلدوننا وسيعملون مثل أعمالنا. Ketika anak-anak kita ini menjadi anak yang soleh solihah, anak-anak kita akan membaca sholawat, bersedekah, dan melakukan amal-amal kebajikan. Mereka akan menghadiahkan kepada kita seperti halnya kita menghadiahkan kepada orang tua kita semuanya. وإذا كان أبناءنا يروننا منذ الصباح ونحن ركوع ما في تسبيح ما في تهليل ما في ذكر ما في قرآن سيكونوا مثلنا وليس ولد صالح أبدا. Ketika anak-anak kita melihat kita waktu pagi sudah ngerokok, maka anak-anak kita pun akan merokok juga. Merokok ini kurang baik, maka jadilah contoh yang baik dari anak-anak kita semuanya. فماذا نقدم لآخرتنا لأن الله سبحانه وتعالى سيحاسبنا. أنت عندما توضع في القبر في الأرماس في القبر في مترين ومتر واحد، شوف هذا بعد التشهي وأكل الطيبات غدا يأكلهم الدود تحت الترب واللبن. Apa yang telah kita kerjakan untuk bekal kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Mari kita selalu introspeksi diri. Lihatlah
ketika mayat itu telah ditaruh di kuburan, maka dia akan menjadi santapan cacing-cacing, padahal sebelumnya dia makan yang lezat, namun ketika meninggal dia dimakan cacing. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول من أصبح آمنا في سربه وعافى في بدنه عنده قوت يومه وليلته فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها، كأنه امتلك الدنيا كلها. ونحن ما شاء الله هذا اليوم كل يوم ناكل ونشرب أشكال والوان، ناس ديكورين داقين إيكان ما شاء الله كل ما كان باقوس الحمد لله والشكر لله، لكن لا نقول الشكر لله، أشكر الله. إذا شكرت الله يزيدك، إذا تشكر الله لا يزيدك. Beliau menganjurkan kepada kita untuk selalu bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena kita ini telah diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat yang tiada terhingga. Ketika kita bersyukur kepada Allah, niscaya nikmat Allah akan ditambah. Namun sebaliknya, kalau kita tidak bersyukur kepada Allah, nikmat pun akan ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. فالكثير من المسلمون لا يذكرون الله إلا عندما يكون مريض أو ابنه مريض ساكت، الله يا الله يا الله أنا ساكت مريض، إيش في دعاء أريد الله. apa ini? أنت وين أنت من أول في الأيام الصحيحة؟ أنت ما شاء الله مصطح، عندك عافية صحة وعافية، أين أنت من الله سبحانه وتعالى؟ اذكرني في الرخاء أذكرك في الشدة، الله سبحانه وتعالى موجود، انتبهوا. Jangan sampai kita itu ingat kepada Allah ketika kondisi kita sedang sakit. Jadi ketika sakit baru ingat ya Allah, ya Allah. Tapi ketika sehat lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ta'arraf ila Allah fir raha ya'rifka fi syiddah. Kenalilah Allah ketika kondisi kalian enak nyaman, niscaya kalian pun akan dikenali Allah ketika kondisi kalian tidak nyaman. Tadi beliau menyampaikan sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi indau qutu yaumi wa lailatihi faka'annama hizat alaihi dunya bihadzafiriha. Barang siapa badannya sehat, rasa aman tentram dia dapat, punya makanan di hari itu dan minuman ada, maka dia seperti mendapatkan seluruh dunia dan isinya. Seharusnya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Selama kita bersyukur, niscaya kita akan makmur ditambah rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. قال الله تعالى لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam kitab suci Al-Qur'an, la in syakartum la azidannakum. Jikalau kalian bersyukur kepada Allah, niscaya Allah akan menambah nikmat-nikmatnya pada kalian semuanya. Wala in kafartum, namun jika kalian mengkufuri nikmat Allah, tidak bersyukur kepada Allah, niscaya azab Allah, siksa Allah itu amatlah pedih. علينا جميعا أن نكون من أهل القرآن ومن أهل الأذكار والأوراد والأسرار والأنوار حتى نحصد ذلك في رمضان، وإذا جاءنا الموت بعد عمر طويل نجد ذلك في البنك عند الله سبحانه وتعالى. Marilah kita selalu beramal kebajikan, kita memperbanyak sholawat, banyak sodakoh, banyak baca Al-Quran, lebih-lebih ketika telah memasuki bulan Ramadan, ketika kita telah menyiapkan diri mulai bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan, kita akan memanen dari apa yang telah kita lakukan. Mudah-mudahan kita nanti diberi husnul khotimah setelah diberi umur panjang dalam keadaan sehat walafiat. فمن كان منكم يتلو القرآن في الدنيا يبشر باستقبال القرآن له عندما يدفن في يومه مباشرة. Marilah kita berusaha untuk menjadi orang-orang yang gemar, senang membaca Al-Quran, karena Al-Quran ini ketika meninggal langsung di alam kubur menyambut kita, menemani kita sebagai orang yang menjadikan kita nyaman dan tentram. عندما ندفن إذا كنا من أهل القرآن
القرآن يأتي إلى قبورنا ويخفف علينا من سؤال الملكان. Ketika kita istiqomah membaca Al-Quran, waktu kita meninggal, Al-Quran akan meringankan kita dari pertanyaan mungkar dan nakir. وإذا كنا من أهل القرآن، القرآن يأتي إلى القبر عندنا ويشع نور القرآن ويكون القبر ما شاء الله متسع ويضيء لك القرآن ويشع أنوار في قبرك. Ketika kita istiqomah membaca Al-Quran, waktu kita meninggal dunia, ditaruh di alam kubur, kubur kita terang benerang, menjadi luas padahal sempit ketika kita lihat. وعندما يأتي القرآن في القبر على شكل إنسان. Ketika kita meninggal, waktu kita di dunia sering baca Al-Quran, maka Al-Quran yang kita baca berubah wujud menjadi manusia. وكله نور وأنوار ذلك القرآن ذلك الشخص. Dan perwujudan Al-Quran itu mengeluarkan cahaya dari seluruh tubuhnya. فتسأله أنت وتقول له بأبي وأمي يا فتى من أنت أيها الغلام. Sehingga orang yang meninggal ini bertanya kepadanya, siapakah gerangan engkau ini, sangat indah dan menakjubkan. فيقول لك أنا القرآن التي كنت تتلوني في الدنيا بآناء الليل وأطراف النهار. Aku adalah penjelmaan Al-Quran yang ketika di dunia engkau sering membacaku mulai pagi hingga petang. فعلينا أن نهتم بالقرآن والأذكار والأسرار والأنوار حتى نحصدها في قبورنا إن شاء الله بعد عمر طويل. Mari kita selalu istiqomah membaca Al-Quran, membaca wirid, sehingga kita nanti di alam kubur mendapatkan kenikmatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah kita diberi umur panjang dalam keadaan sehat walafiat. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. Allah telah berfirman dalam kitab suci Al-Quran, wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Surga itu diperuntukkan bagi orang-orang yang bertakwa, sedangkan neraka diperuntukkan orang-orang yang durjana, melanggar aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال تعالى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. العمل أي عمل في الدنيا. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Barang siapa melakukan kebaikan meskipun sekecil atom, dia akan mendapatinya, akan melihatnya, mendapatkan balasannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang siapa melakukan kejelekan meskipun sekecil atom, maka dia akan mendapatkan siksanya, azabnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amal itu kapan? Sekarang, ketika kita masih hidup di dunia. وقال تعالى وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Apa yang telah kau dahulukan ketika kita masih hidup, melakukan amal kebajikan, sedekah, nanti ketika kita meninggal akan mendapati dari apa yang telah kita lakukan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. كما نوصيكم أيها الآباء بإقامة الصلاة في أوقاتها. سئل الرسول صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أفضل؟ قالوا الصلاة في وقتها. Beliau meneruskan daripada nasihatnya kepada kita semuanya, khususnya orang tua, hendaknya selalu menjaga sholatnya, jangan sampai meneledorkan sholat. Pernah Rasul sallallahu alaihi wasallam ini ditanya oleh salah satu sahabatnya, ayyul a'mal afdal ya Rasulullah, amal apa yang paling utama wahai Rasulullah? Rasulullah menjawab, as-salatu bi waqtiha, mengerjakan sholat sesuai dengan waktunya. فعلينا أن نؤدي الصلوات في أوقاتها وخصوصا صلاة الصبح التي هي القيام مع النوم أصعب الأوقات. Mari kita selalu menjaga sholat yang telah diwajibkan bagi kita, khususnya sholat subuh. Sholat subuh ini amat berat, kadang kita diuji dalam mengerjakan sholat subuh. مثل ما تضبط الساعة المنبه للقيام للعمل اضبط الساعة للقيام للصلاة. Ketika kita
menaruh jam beker, jam yang bisa berbunyi untuk mengingatkan kita ini waktunya bekerja, maka nyalakan ketika kita mau mengerjakan sholat supaya kita tepat untuk mengerjakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Rasul sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, kullukum ra'in, kalian adalah seorang pemimpin dan setiap pemimpin akan dimintai pertanggungjawaban di sisi Allah Subhanahu wa taala. كثير من الآباء والأمهات يقومون يصلون ويتركون أبنائهم لا ينبهونهم لصلاة الصبح بالذات. Kebanyakan orang tua kalau waktunya sholat subuh, mereka itu mengerjakan sholat, namun tidak membangunkan anak-anaknya. Jadi kalau kalian bangunin anak-anak untuk mengerjakan sholat subuh. Rasul sallallahu alaihi wasallam qala lana muru auladakum lis-salati li-7 wadribuhum ala tarkiha al-'ashr. Rasul sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, perintahkan anak kalian untuk mengerjakan sholat ketika berumur 7 tahun dan pukullah mereka ketika meninggalkan sholat ketika berumur 10 tahun. La naqul annahu lam yablugh al-15 ba'da. Apalagi nanti ketika sudah berumur 15. Jadi ketika sudah istiqomah sebelumnya insyaallah tidak meninggalkan sholat. علينا أن نستمع لكلام المصطفى صلى الله عليه وسلم. Mari kita perhatikan apa yang telah disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. فإذا لم تنبه أبنائك وبناتك صلاة الصبح حتى وأن لم يبلغ ال15 فتأكد أن رزقك يكون مقدرا ويكون قليلا ليس كثيرا وبين أحيانا تجد الرزق وأحيانا لا تجد الرزق. فالصلاة هي أول ما يحاسب عليها المؤمن في الآخرة. Ketika kita punya anak kita meskipun sebelum umur 15 tahun atau kita punya anak-anak didik, punya santri, ketika umurnya mulai 15 tahun atau belum, mari kita ingatkan mereka supaya mereka terbiasa menjalankan sholat, karena sholat ini penting sekali dan pengaruhnya amatlah besar. Rizki lancar dan tidak itu diukur sholatnya. Ketika anak kita tidak mengerjakan sholat, rizki kita pun pengaruh, menjadi sulit. Oleh karena itu, siapa saja yang punya anak atau punya tanggungan pendidik, maka ingatkan mereka tentang mengerjakan sholat sesuai dengan waktunya. Allah Ta'ala, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Allah telah berfirman, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Siapa yang bertakwa, niscaya Allah akan memberi solusi yang terbaik untuknya. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan janji Allah, orang yang bertakwa akan diberi rizki dari arah yang tidak ia sangka-sangka, dalam artian mudah mendapatkan rizki dari Allah Subhanahu wa ta'ala. والنبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمرا قال أرحنا بها يا بلال، هيا إلى الصلاة يا بلال. Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika mengalami hal yang kurang mengenakkan, beliau bilang kepada Sayyidina Bilal, "Arihna ya Bilal, jadikan aku bisa istirahat." Akhirnya Rasulullah mengerjakan sholat. Sholat ini penting sehingga kita bisa menjalani hidup ini dalam keadaan enak, nyaman dan tentram. هذا الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، وشوفوا كيف يخاف من الله ويعمل الدنيا. Lihatlah baginda Rasulullah, meskipun dosa-dosanya telah diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mau dijalani atau telah dilakukan semua diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, namun Rasulullah tetap semangat beribadah sebagai pelajaran bagi umat manusia. وذات مرة فاطمة رضي الله عنها مضطجعة فنكلها هكذا برجليه وقال قومي إلى الله، اطلبي، قومي إلى رزقك، شدي رزقك فأنا لا أغني عنك من الله شيئا. Pernah Rasul sallallahu alaihi wasallam di waktu pagi menuju rumahnya Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha, didapati Sayyidah Fatimah dalam keadaan tidur. Lalu
dibangunkanlah Sayyidah Fatimah dengan digerak-gerakkan kaki beliau kepada sang putri tercinta. Dibangunin, bangun anakku, bersiaplah untuk menyambut rizkinya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ketika pagi tidak boleh tidur, tapi disuruh untuk menyambut rizkinya Allah Subhanahu wa ta'ala. فكيف أن هذا الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي غفر له من ذنوبه ما تقدم وما تأخر وليس له ذنوبا. Lihatlah Rasulullah, beliau merupakan suri tauladan bagi kita semuanya. Meskipun dosa-dosanya telah diampuni, tetap melakukan ibadah kepada Allah. يقف في المحراب ويصلي صلاة طويلة عريضة حتى